Mga Lods! Nakoy share sa inyo party sa pag himog mga products. Mapagkaon man or dili. Sama ani. Ang nagbaligyan niya ko ang friend, kuha siya, homemade nga dishwashing liquid. Effective gyud kay humot o kusog pud kayo mo buwa. Dayon nalay usa nga mo'y nakakulang sa ihang produkto. Kay wala siya nagabutang og sticker. Ang importante manggod nga ang sudlanan or ang pack or ang packing na ay nakabutang nga sticker. Maski simple lang gud, mas maayo pod nga nindot ang sticker. Kay ang sticker manggod makapadugang na siya nga makapa-attractive sa product or sa imuhang baligya. Kay number one gyud nga atong tan-awon sa atong baligya, ang pinaka-importante gyud nga limpyo tan-awon. Gawa sa limpyo tan-awon, nindot pud ang sudlanan. Dahil ang sticker, usa po na siya makapanindot, makapadugang og kanindot sa sudlanan. Kay pag nindot man gud tan-awon ang packing or ang bottle sa imong baligya, medyo ma-attract ang mga mamalitay. Murag madani sila sa imong baligya. Dayon, nasa ko'y kaila bitaw nga nagahimo siyang mga banana chips. Ang iyang packing simple lang, gigamitan niya transparent nga plastic nga medyo baga, dayon nagbutang siya sticker. Dayon, naiusa sa mga buyers niya nga ni-request gyud nga separate ang ihang sudlanan or packing. Kato iyang buyer naga-provide gyud og separate nga plastic nga medyo baga, nindot pud kayo iyang color nga mao gyud pasudlan kung every time nga mo order to nga kato nga iyang buyer. Nindot jud kitay tan-awon ang iyang finished product kay ngano pang export kaayo ba, social kayo ang dating. Kay pag social kayo ang dating sa imong product or sa imong produkto, mas mapagkaon ba kana or dili pagkaon, makapresyo ka og insakto, makapresyo ka diha og medyo taas kay tan-awon nindot maihang kalidad. Ikaduha pod nga nganong importante ang sticker sama ani. Sabon ni siya para sa plato. Walay sticker. Bali dili na tumibawan kung unsa ni. Basi niya pwede po siya maan nga mantika kay wala may naka-label. Mas maayo pod nga duna joy naka-label ug unsa na para sa pag-identify sa mga mamalitay pagkaon ba ni or dili.